Solah kaon yowana pamekas ring Gianyar sané wénten ring média sosial majanten ngaonang widang pendidikan. Parisolah para sisia sekolah kaaptiang mangda sayuwakti katitenin becik. Pangurati perempuan dan anak Pande Istri Maharani Prima Dewi mariselselang parindikan punika. Wiwilan parindikan kaon punika majanten nénten lempas ring kirangnyané panureksan sané kamargiang, inggian olih sekolah wiadin keluarga. Makakalih punika mangda adung sajeroning nureksain anak alitipun. Kirangnyané uratian sané kaicén ngawinang ipun mautsaha ngruruh uratian ring makudang-kudang genah, sajeroning ngruruh kasujatian angga. Panureksan saking sekolah pamekas guru bimbingan konseling, BK, majanten dahat mabuat. Sekolah sampun majanten madué ekstrakurikuler, saha para sisia prasida kaenterang ring parikrama punika sané sampun majanten dahat becik kawéntenané. Parisolah kaon para yowana majanten banget kaosahang. Kejadian yang kemarin itu memang secara psikologis saya pun juga merasa kaget dan tidak habis pikir. Terus saya juga harap di sini peran di sekolah, terutama di guru BP, BK, ini harus, apa, mengusut tuntas. Bagaimana kalau seandainya kejadian kemarin memakan korban jiwa? Dan ya, satu lagi faktor edukasi yang ada di sekolah, harapan saya sekolah juga menerapkan adanya pendidikan ekstrakurikuler sehingga waktu luang si anak itu lebih sedikit dan digunakan untuk hal yang lebih bermanfaat. Parisolah sané kaon saking sisia sekolah sané ngaonang pendidikan majanten patut kapikayunin samian angga. Pendidikan majanten nénten matetujon mangda pradnyan kémanten, nanging sané utama sapunapi mangda para sisia madué parisolah sané becik. Trimaja.